Jadi, awak Aceh cit. Na ipeugah? Na, tapi hana lôn tem jak, meunyoe lôn jok péng keu awak mantong jak ju awak nyan. Beungèh cit awak jak ju awak nyan, untông hana kajak mantong. Ureueng nyang meurumpok-rumpok ngon awak, apalah kamoe piléh manyèt tadi. Trok bak teumpat nyan kusieng awak. Untông hana kajak. Ka dua boh seulamat, tak mengambil jalan pintas sehingga dia bisa selamat. Kemudian, berangkat lagi. Kemudian dari gampông nyang beurangkat 10 uroe tu, trok u rumoh ibu bapak, dari kejauhan rumah sudah nampak dia tengok, gembira, hati sudah terasa ketika itu. Ya, namun perasaan kacau balau. Heeh. Ya, kok jadi? Mumpung, akhirnya, ya Allah, ya Tuhanku, nyoe rumoh lôn dilèe, ya Allah. Ulôn woe laju, ya Allah, peumantong inong lôn nyan, kana cit ka jeuet rumoh gob. Jeuet tageudok ju keu inong gob, idak nyang parah gob. Akhirnya ibu bapak mengendap-endaplah poh 8 malam, poh 9 malam, yang kemudian dijinguk rot tingkap, dijinguk rot rueng bintéh, dijinguk keu itu pat-pat kama, dijinguk keu rot tingkap watèe nyan. Ternyata itu adalah masih istrinya. Tapi betapa terkejutnya dia. Bak watèe nyan, ada seorang laki-laki yang sedang tidur di paha seorang istri yang dia cintai. Tuwöng dibeudôh dari ujong kaki di rata-rata cot uroe. Kakah meukawen lagi. Ilôn kupeuteueng-peuteueng até lôn galak keu inong di rokok kakah meukawen. Inong dia ke até kayèe. Ulabu bandua. Lagèe nyan keuneuk tron pintoe. Teuingat peusan toke watèe nyan. Nak, jangan kau menyelesaikan masalah ketika amarah masih memuncak di pikiranmu. Akhirnya ibu bapak meututoe jaroe rot kayèe, pinah keu minah keu dimita keu teumpat, teumpat jiduek. Dikeue rumoh nyang kira-kira 30 meter dari rumoh, inan na sibak kayèe cit jih pula jameun, ka rayeuk maka 20 thôn. Nyang keunoe bangke, Alahu. Kah nyang kumula hana goe. Aku ka pilih nong lôn. Tapi bukan dia duduk di hati dia kayu. Menunggu pagi. Ipimpin pada rutin awai dan mencong hai dulu. Su'un pikiran tak, tak su'un pikiran dan hai dulu. Tapi na solusi. Watèe nyan hana watèe nyan. Tanyoe meunyoe lagèe tasu'un pikiran tanyoe kan untuk bisa mangat teungeut tanyoe jeuet antimo dua nyoe. Ya, insya Allah teungeut tanyoe, Bang, yakin. Antimo teungeut tanyoe. Nyang sibrat apapun pikiran tanyoe teutap teuadé tanyoe. Ipeulayang-layang lé antimo teungeut. Singoh ka press pikiran tanyoe. Inoe kupeugah lagèe nyoe kon malaikat laén mangat press pikiran tanyoe. Saya Preh keu bunoe preh. Kira jih watèe tapreh preh. Babah meutot-tot watèe nyan. Até hana meunanti. Akhirnya ibu bapak nonton ban-ban dari kejauhan lampu kama ka mulai lut. Meupikiran. Tapi ibu bapak nonton ban-ban bunoe hari. Di ketika matahari hampir terbit, datanglah. Ya, aneuk muda nyan pun dapat pinah pintoe. Tarang jipeuteun beungèh. Kira beungèh payah tapeuteun. Nyan ka jeuet meudawa. Assalamualaikum. Nyoe kon saléng ureueng woe lantong. Nyoe saléng ureueng tinggai utang. Assalamualaikum. Salam. Kira-kira ureueng inong aja nak. Tak dibuka pintu. Ban dikalon lé inong nyang dong dikeue rumoh lakoe. Bang, bang. Au. Bang, meu'ah desya. Hana, bang, bang. Apa bang keuchik lagèe nyoe dak, bang, bang? Gohlom lagèe nyoe, kah bang lagèe nyan? Salah lôn, bang. Bèk ka dodok, bèk salah kah? Tapi kini nyoe bantu lôn, nyoe dina lôn. Rambut tulang nyoe kana inoe dia. Janji kah dilèe bak pèh lôn woe. Lôn hana lôn meujanji ngon kah hana kuat lôn hina jadi lawan kau. Tapi ternyata ketika pulang aku daripada rantau sampai ke kampung, ternyata kau sudah mengkhianati janjimu sendiri. Rugoe dua kelingking kita terpatri, hei, rugoe. Mandum inong sama ya, keuhai. Maksud bang peue? Agam kawin laén? Hana. Nyan kan hana. Agam nyang bang kalon beuklam nyang pih ateueh padon bang, nyan keuh nyan aneuk dan